So what's up, guys? How you doing now? Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. I have my honorable celebrity local man here. How you doing now, local man? Okay, I dey fine. Meek Mill is coming to Nigeria or Ghana? Na Ghana now. He said that Nigeria or Ghana now. We no come here o. We wan come tear yansh. We no come burst our yansh. We go Ghana. Meek Mill say he wan go Ghana. Say he wan go collect dual citizenship because of see US people too dey torchlight am concerning this new news about himself and Puff Daddy, that they were having some kind of, you know, entanglement, and apparently Meek Mill yansh don dey leak. Puff Daddy don tear am tire. You go don tear. There are videos of Puff Daddy calling Meek Mill daddy. Daddy, daddy, dey call me. The Meek daddy dey call me daddy. Yes, daddy, do it, daddy. Yeah, videos dey. Oh wait, Puff Daddy na woman in dey act as, or na him dey knack? I don't know. Maybe who dey knack who? I don't know. Meek Mill need to answer that question. Who dey knack who? You know, see say they wear the same shirt. Because if daddy dey call am daddy, if P Diddy dey call am daddy, e mean say P Diddy na him be the woman. Woman, but I don't know though. Based on wetin I hear, some of them dey do the two. They dey collect, they dey give. They collect, they give. Yeah, exactly. If you collect, then you go turn. You go give am, you can give am back. 50-50. And their kukuba dey huge, eh? They tear tear the yansh own anyhow. So firstly, may I just read this thing, eh? Okay. According to Meek Mill, he said, "I want to get citizenship in Ghana. America made to tear black men down. If you don't follow order, Africa don't go this shit. I'm getting dual citizenship if they let me. I will come back and forth. I need option. I felt safe in Africa here. You feel like you got killed or jailed just trying to be great here. I have been had this in play since belly." See, you know, the way people, all those rappers, they write their English, they write like illiterate sometimes. Do you know they understand them? But what we took from that talk is that he said he wan come Ghana because say Ghana no dey spread AIDS. Na America dey spread AIDS now. Abeg, local man tell them wetin Ghana dey do Nigeria when it comes to some certain things. Baba. He say Ghana no dey spread am. I no blame am. He no know now. You go learn the hard way. You know, hard way. But he no know the law wey You go learn the hard way. He no know say Ghana don, Engineer. He no know say Ghana don pass law. Eh? You go learn the hard way. He no know say Ghana don pass their law. Okay, okay, of the anti-gay law. I no think say no. You wan go Ghana, go dey do sisi, sisi and sisi, sisi. Well, you be say, well, if you enter Ghana, sha, if you get small mouth based on that international celebrity wey him be, sha. You know, it's crazy, eh? Yeah. How people are not loyal to their country. America made you rich. Eh, now you dey backfire, they dey say America. They no want to do wetin they do now. But wait, but why would they disturb them, if I may ask? Disturb how? No be why P Diddy dey court matter now because say he dey knack guys. No be because say he dey knack guys. So no, America culture, be it if they dey Europe, all those things. Africa, America culture don dey blood. They no dey accept like that kind thing. You no go dey form gangster like father of all, like a respectable man, OG. OG may dey collect dick Cucumber. From back. Ah! If you no collect from back, na from where you wan collect? OG may dey open him yansh dey collect. Na be OG. So they no talk say make you no do your Your shit. Your shit o, but just stay straight. No be OG. No be OG. You cannot own a record label. And they collect, You cannot go dey collect cucumber for back. Ah! No, OGs and they never allow OGs to have that kind of a freedom. Imagine OG, you come dey knack another OG. So go dey give am from back. Just imagine from this community, they know you as gangster. Yeah. Come discover say that gangster dey collect cucumber from back and he dey tear people yansh. Oh boy, e no make sense. E no make sense now. Na be Meek Mill. In Philadelphia, in his community, is well known. Now, this news now dey tarnish him image. Yes, now e dey embarrassing now. E dey tarnish him image in Philadelphia. But wetin me I just do be say anything wey you do, anything wey go up must come down. One day must open. Take it or not. If e come, if e take before e come up, but e must open. But Joker, pa, you believe say actually Meek Mill dey collect, Baba collect. Puffy. I swear, Puffy, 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 pump am well well. He puff am. He puff, puff, puff. That's why if you check that guy dey puff that. That guy don puff many people. Puffy. We don puff. Puffy. Only him. He don puff. Puffy. He dey call am daddy, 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 daddy. You be say something wey that guy, he go regret coming to Nigeria, coming to Africa. We go drag you, throw you tire. Wait, wait, go, wait, I pray we even come Nigeria. We will change the name from Meek Mill to Daddy. If we come Nigeria, na here go make, we go take am make money. Daddy. Every day na news. And I wonder how Puffy go dey knack, I go dey say, "Daddy, daddy, daddy, Oh, no be so, daddy." No be so. I believe say they will get their better soundtrack. Daddy, daddy, dey irritating now. Man boy go dey call you daddy. I want this. Na lie, dey slow am down. You go, "Daddy." I say na lie. Daddy. I never do am before, but I believe say they go dey do like say they dey eat maybe pepper. That kind of thing. Mumu man. Mumu man. So a very good day, man. You know, be say, I dey imagine am, so e dey very irritating. E dey very, very irritating. Yeah, don't talk am o. Na that one, na just the way you dey knack punani. Like so e dey irritating to them o. To them, ba. I swear, I be dey where they dey knack punani for 1 year. Even though I no eat, I dey satisfied. But see, you can't kill me for where for the knack bone to bone. For 1 day. You see the up one, muscle, the down one, muscle. Ah, ah. At least as I be bone, man hold pillow, man know say I hold meat. But Puff Daddy, people like Puff Daddy and Meek Mill no understand that one though. They like them muscle. They like them strong, with strong nyash. Coin, coin, coin. Oh God. Over my dead body. Na you dey talk am like that. And that's why, and I thank God say I dey talk am like that, because if you see that kind of thing don dey my spirit too, I no talk about. Thank God say I dey talk am. If you dey your spirit, I no go let you come here. You no go know now. You wan drug us, drug me and engineer. Well, before we wake up, nyash go dey pepper us. You know maybe I wear Pampers. Holy Ghost fire o. No be person come say ma avoid you. Say this one wey dey wey dey talk so, you no go with me from back o. So e very good day, man. E dey irritating, but anyhow, sha. Okay, okay. Let's talk about the Afrobeat Adekunle Gold. Okay. Adekunle Gold yesterday was crying. See am o, serious cry o, no be joke o. Serious cry. Wetin do am? Serious cry. I'm sorry. Serious cry. Oh, I be see video. Na man dey there. Ah, wetin make am cry? Because wetin he no feel say he fit do, he do am. He sell out arena more than 12,000 capacity. Look at the crack. Yeah, well, this is what we call tears of joy. Tears of joy. You know, sometimes it's the appreciate. If you don't, I don't believe say maybe from abject poverty. Yeah, I know. Himself and his girlfriend. Because on a very good day, they come from real definition of poor. No, the issue on a very good day, if you see when Adekunle Gold start, if you watch them old music, that first time we start, even me, I don't believe say go You see, him neck long pass a giraffe. Apart from the body build, the pattern of the music, in pattern of dressing, I don't believe say go go far like that. Far like that, to tell you the truth. Because that time, I don't know, maybe you know wetin na Yoruba name they call am, Adire. Wetin be? Kampala. Na Kampala be the na him, Kampala be the nation of cloth. If you watch him old music, and he like to dress this Africa pattern of a thing. And the music too come dey in form of say e dey local somehow. But man, anything you are doing, sha, just Baba God o. Just develop yourself, sha. Maybe I go. Wàá jókòó òwe méjì. Dangote olórí méjì. Na beg I dey beg o. But you try. So now God come bless am now. Now he come dey cry tears. Well, na tears of joy, but if I no take am out now. Chama, let her take am out. Haba, haba. No be people with Burna Boy. No be from poor family dem come too. Why Burna Boy no cry? Burna Boy dey boast, you say dey boast. Person now come dey cry now. You want to say come dey cry? No now. No be person be Wetin una want? Wait, no be person be Wizkid. Ah, let una talk say Wizkid too dey do, too dey form. Life no balance, sha. I keep quiet. Life no balance. Why you go cry now? Why you go cry? Let her cry na tears of joy. I believe say you no believe in this guy. Na from Sikla. No, I believe say I know. From Sikla, dem say, ah, you know say Sikla, this guy no go stay long o. Dem go dey use one eye as a Sikla. E fit off anytime. E fit off anytime. E beat that one. E beat that one. Come, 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 I dey come see poor for that matter. Come go meet another girlfriend, make poor like am. Eh? Dem come grow. But take it or not, Simi help this guy life o. Eh? Simi help am o. Which kind talk be that? No, Simi help him life, abeg. Which kind help? Simi help the guy life. Okay, why? No be, give am money. No be money aspect. You watch aspect. Say e be dey give am knack when no get money. Na by knacking. Na by wetin? So if I tell you say my wife help me, na by because I did not. Okay, tell me now, I take help am. No, Simi help the guy o. Like, tell me na how. No, you know, Simi dey into the game before Adekunle come. Who told you so? No, I know so. Who told you so? I know so. How? No, check am now. I can't talk much about it, but check it. Simi dey the game before Adekunle come. So na Simi na help Adekunle go for committee. E dey among wey hold am up. Take it or not. Quote me anyway. You know, you say me I quote anyway. Quote me anyway. You no know shit, brother. Bro, I know shit. You no know shit. I know shit. E no help shit. The only thing wey you be wan talk be say, Simi agree to stay with her even when e poor. Simi touch money before Adekunle touch money. Who told you so? Because Simi is in the game before Adekunle. Abeg. Who dey the game? No, he's the Na Simi, na Adekunle first drop album before Simi. I'm not talking, I'm talking of single. Who, na Adekunle first drop single after this video, check am, bro. But they don born you then? Ah, they don born me. How many years be Simi? Even the Adekunle, how many years him be? Bros, wey my body no dey make you think say I be old man o. Say they don born me. How many years be Adekunle? If Adekunle come, you see me now, go call me bros. I be mate. No talk am o. See, you see their whole Simi Adekunle picture. Bros, forget that thing. You go know say now, their face don fresh o. Adekunle don reach 40 o. Good 40. Go check the age. 40. Adekunle never reach 40. After the video, we brought them. Adekunle never reach 40. How much? How much? All the one wey me, I don bet with you, how much money they pay me, I no bet. You go talk how much money, yeah, at the end of the day, I go one win, I no give me. I no bet with you. Okay, guys, so thank you very much for watching. Subway again, Adams Link. Catch you next time. Peace.